салом дӯстони азиз, хуш омадид ба канали нархтеҷӣ. имрӯз мо дар шаҳри душанбеи бузурги кӯшониён қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои сварка, болгарка, перфоратор, шланг барои вибратор, ҷоду яъне алафрезакнак, алафдрак, таҷҳизотҳои мойка, гипсокордон, профилош ва дарора гап мезанем. дӯстони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед ё лайк хати дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда дар канал баровардастем. гузаред тамошо кунед. агар ай канал наёфтед ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, аллоҳ баракат. ай шумо боше якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. Периферат така 950 сум. Фирмаи видео. На бо периферат титан аст. Периферат титан 650 сум. Ват шея 1000. О, ват 1650. Ва иш 1500 видеош. На Work City аст. Ана ё чанда? И Work City 880 сум. Ё калон. Шурпоерам вай. Не, периферат ё. Ё ҳамаш бе чанд фирма. И 680 сум. Я Макуте аст. Макуте аст 3 намуд. Средний калон майда. Калониш 850 сум, майдаш 600 сум, средниш 580 сум. Да, ҳам майдаш 580 сум. Ина Атек бо аст. Атек 1300 ватт. Чанд сум? 650 сум. На бо Рубин ҳаст. 1650. И 680 сум. Перфект калон. На бо сварка аст. Сварка. Неми якум гиш. И сварка ураган. И ҳам кемпинг меша, ҳам сварка газ қатия. И давним тай. Давним азор. Ина бо Джасик аст. Мана Джасик. Айш. И хайте, и Джасика. И хайтеш даву 700. Хайтё даву Джасик даву 900. На бу майдош аст на. Болиан. Сварка болиан. Болиан. И оригиналш 1650 сум. Ина моделш боста 300 ампераж 300 боша 300 1280 сум. Бу 350 аст. 350 шон 1280 сум. Уна бо Питер ҳаст. Питер 1180 сум. Ё Питер. Не Питер. Не Питер. На бо ресант ҳаст. Ресанти Хитой дом ресанти российский. Российский. Хитоиш чанда? Российский чанда? Хитоиш 1150. Ман неш 1150 ва 1250. Уна бо майдаш чӣ? И сварка 1150 сум. Сварка. Евролюкс. У российский. Ресант российский. Пикан? Ресант. Ресант. И ресант. 220 российский 1450 сум. Бо дорум 1180 сум. На бодом Титан 1380 сум. Ана иш чӣ ака? И мойка. И мойка 380 ватт. 380. И 4800. Бо дорум 220. Ана ё газон. Газон 4000. Барои газон. 4000 сум. Ана ишам чӣ буда? Я мойка. Навай хафкнак мойка. Ина ми сирх? Чанда? 1250. Ишам. Пиласосош. Ё калон. Калониш 3400. И кашиш хат фарқ мекунад чӣ хеле? Не, ай се мотора. Ай се мотора, на вайш ду мотора майда. Не майдаш? И чанда? Ай 1500 сум. И майда хафкунак? Не, яъни ам пиласос. Пиласос ё? Пиласос. И 1280 сум. И чӣ ака? И ҷоду меган. Алаф майда мекна, вай майда мекна.
ганди ман майда мекунам. چند سمه بود؟ Motoruş hasta. Elektrofida. Elektrofida test firma tesin. چند سمه؟ 480. انا ایش Benzapila. Benzapila 950 mı? Firma Lepse. چند سمه؟ Şurupavıyor. 440 430. انا ایجاده چند نمون چه مونگی فرق نکنم Oo iyi vattoşun fark etna. انا ایچ Vay çorda o çora. O çorda o çor. İyi hajda. چورداش چند گفتی؟ Bu çordaş 380 somone. هجداش Hajdaş 440 somone. 20 İyi 470 somone. 24 500 mı? این برای چی یکم؟ İyi pompay ay çıkırı об mekashada aslında vay bolu بنزین قطعی هم؟ Ha benzin katya. Turbay 100 dora 80 dora. این صدش İyi sadece dava 600 ay. Vay 80 1500 mı? اینمی هشت بوده Ne vay bargiş. Vay bargiş 80 ay. Ana vay 80 ay. 1500 mı? O savdumuş ha. کامپرسورش خیلی Bu kompresör firmaya vay xçe. Kompres ne 1650 mı? Be ovoze. Bu ovozdoş az 1550. این مایدش Vay mayda kompres 25. 3.25. او چند سمه؟ O 1200 mı? Şlangi gavsay. یمی Tagiş gavsay bulugiş borikakay bulugiş 350 mı? Tagiş 480 mı? Ay برات brat. انا ایو Yo ama şlang borikak şey. Şlang borikak 350 mı? Ne bu şlangoy gavsayca 6 metre hastay. 6 مترش چنده؟ 6 metre 550 somu cem işte gişe. این بلگرکو Ama baga koy rasiski durum. ایش چنده؟ İyi hazırsun. هزار سومیه همون چیزه؟ Lepse, firma lepse. Ne bu fiyalen durum hazırdı saat. Ne bu maydakş fiyalen durum rasisken. İyi 750 somu ne? Bu ne modelaj durum 550 somu. Brand. Firma Brand hay. Ne Work City durum bu. 750 somu. Ne Makute durum bu. Yani ambuş 780 somu ne? Yani am diğer inamuduş 580 somu ne? Ne bu firma video durum. Ne video. ایش چنده؟ این ویدیو 850 somu نه bu دریلوشا durum. Yine bu balgakoy himayesha durum. Atek durum. 490 somu bu arzumuş ha. ویدیو همه چیش بوده ها؟ Ha video firma ami ایش çebgin. پره İyi şurupavıyor şey. Navay dریلوشا. Ayş. İyi am çela xitoya sifati خوب şey. Hadza kasada xitoya sifati خوب şey. Ne? این چنده این همین کارو کدار بودگیش؟ این چی بوده؟ شرپره بود؟ Şurupavıyor aynı. این چند سم گفته ایران؟ İyi şurupavıyor 450 somu ne? کراسکا شپک؟ چی چنده این؟ این rasiskiye. Firma fiyalente rasiskiye. چند سم نرخش؟ این şaka 700 somu ne? 700 سم انا یو چیه؟ این لوبزیک. لوبزیک لوبزیک خیتوه خون. firma خونده خیتوه. چنده یو؟ 550. فیالی Fiyalen 650 somu ne? نرخش چند سم این؟ 480 somu. bu arzun iyi yaş Vay 800 somu ne? 800 سم این اینجا ده زرد da hiç kampanya Park City. 600. 600 سم ana iş ya iş ama okuyup Ay kafeleriz ay. Kafe mi bra? aha iş çende Ay kafeleriz 380 somu ne? ина дӯстони азиз ин магазин дар бозори кӯшониён аст. ин магазин ягон чи дар кор боша ин ҳамин номерда занг занед. نه یو 480 سومکان
480 сум коробка, часпак, замок, ҳама чиз қати 480 сум ака. Фақат коробка, часпак, замок худаш истодага. А инаиш ҳам 480 сум ака. Ё ҳамаш як нарханда, ина се дона як нарханд. Дуруниш чия тахта вай нест? И болош ламинат кашдага ака. Болош ламинат. А инаму дора. Инамудаш қиматтаракай 950 сум. И болош шпонай. А ово ламинатан. И шпонай ака. Ба инамудшам 1300 сум ака. Не 1300 сум. Байна инам дора бо и 480 сум. Ишам 480 сум. Ё фақат ламинат задаги дуруниш? Ё ламинат ано 480 сум ламинат мешаванд. Баъд коробка, часпак, замок шқати. Не инам бо инам чӯ ҳастай чӯби тоза ҳай. Анам хеле чӯби. И чӯби тоза ҳай. Чӯби тоза фақат размери 70 дора тамом. Дигар размерош нест. Ё мехидиш чандай? И ози хидаш 70. Нем барои чия? Ё барои стол. И комплект чанд сум? И комплект 25 сомон айда 4 донаш як комплект меша 25 сомон меша. Нем якумги рафтем. И якумги 480 сум коробка, часпак, замок шқати ака. И ряд 480 сум ҳамаш ака. Ҳамаш як размер ё? Ҳамаш як размер. Дора 60, 70, 80 ҳама размер. Размериш чандай? Ҳозир размерашон 80 ан. Қати коробкаш 86 меша. Қати коробкаш 86 меша. Бо дора 70, қати коробкаш 76. Ҳар хел размер айда ака. Ина чӯи тозаи 80 ба 2 размер шака. Коробка обналичка доран тамом 1450 сум. Коробка обналичка 60, 70, 80 ҳама размерош ҳастай. А ина се намуд 1500. А уна 1500 сомон да коробка обналичкаш қати. Ба ана намуд ҳастай ака. И 1550 сомон. Барои сифаташ нисбати бо фарқия дорада. Дарои беларуския. Яки сифатшон хубай. Ба ина свечам ҳастай. Не свечам ҳастай. Свети сиёш. Иша ия мамнат ё? О ака 1550 сум не сета, ҳамон ҳар сеш қати 4 та меша. Ҳамон нархам. Ана иём чӯбе? Не, у ламинатай. У 1200 сум. 1200. О, у классический ака. Ичан бачан? И 80 ба 2, 70 ба 2, 60 ба 2 ҳама размериш ҳастай. Ин хайтика чия? Хайтек. Хайтик нами семгишан? О, не, хайтек 680 сум. Иш 2900 сум ака. 2900 О, сум. 2900. Не, баъд дурунаш хайтек задага, баъд резин дора ака. Резин дора, неки сифатш хубай, ба гаранч хати расиски ака. На. Бо ина инам дора ака. Исин дурунаш не? Но, бо ина инам душастай. И 2400 сум ака. Иш 2400 сум. А ина инам чам астай, ишам 2400 сум. Ишам дурезин ба дарунаш сафеда ака. Вайш размер стандарт чанд? Ё стандартни дар 86 дорана, 96 дорана ака. Ба леви прави ҳамаш ҳастай. А иам хитоия, иш хитоия ака. Иш хитоия. И чандай? Вай накшо. И 86 ба 250, и 1750 сомон. Гипсокартон узбек караш 40 сум бо арзон мешавад, 35 сум даже бо шояд арзонтарак шавад агар комплект бигирӣ. Хеб профил дора, профилаш 12 сум мешавад то 15 сомона. Мақсад тарши надора 03, 32, 35, 04. Хай шабахтон вибрат мекунем. Чанд номуда сем? Вай шама. Аз бусам? Кадомаш қазоқ кунем? Стеновой ава, у нас стеновой. Ина ми кабут? Кабут. Ана и чандай?
вай короче узбеки дора қазоқӣ узбеки 60-65 сомон арзон мешава қазоқиш 95 сомон иншалло бо арзон мешава ка мақсад агар комплект бигирад хайман ҳамуду ҷастем асло то ё багет барои чака вай багет барои углои потолок короче ё метриш чанда вай 2 метраш ай ҳар хеле 8 сом 9 сом 10 сом 15 сом 5 сом вобаста ба гулча инаи шпакловкаи тоҷикӣ сар мешавад 22 сомон то 30 короче шпакловкаи тоҷикӣ 25 сомон бо иншалло муомила дора хай 25 кило вазн дора иш клеша рафтем гап задан гирем не душка ма дил ма грифте да буре ҳам ё гап задан ба худо любой кления ина дӯстони гап заданша дидед бисёр магазинҳо мерем ам хел гап намезана ё ки магазинда сиёмкада намемона барои ҳамун бисёр заказҳои шумо бисёр вақт иҷро нашудаеста мо ҳамавақт ҳаракат мекунем нархҳо ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳамавақт ай мо ҳаракат ай аллоҳ баракат ай шумо бошед якта лайк дӯстони азиз саломат бошед